Is dat young man yuh seh bout? Yes, Daddy. It done. Like, him see mi pon di road one day and him a seh him woulda waan fi get fi know yuh. Mi a seh, yeah, mi friend, so yuh know mi can set a link. Wah yuh mean di don waan get fi know mi? Yuh waan live in peace or in pieces? A so it a go, boss. Dungu bwoy, yuh know, mi see him a run di place yah now. Barbecue. Come tan up inna mi face yesterday, and mi a look pon dem ting and mi a seh, yo. No, man, stand up pon yuh foot, man. Yuh nuh mek no bwoy come up inna yuh face, yuh know. Check out, man. And yuh need fi check in. Di man dem serious when it come to dem woman round deh so, bredda. And mi tell yuh seh yuh cyaan stray. Well, mi nuh know what kinda program yuh seh yuh run, yuh know. But alone, a one direct disrespect mi get offa dat deh program, yuh know, cau mi just see B forward inna lane wid one man weh mi didn't even know, yuh know. Ben, yuh know my ting already, yuh know. And yuh know how it done ting run already, yuh know. Yuh sure? Mi sure. Mi nuh waan yuh follow mi go in. Mi nuh waan dem do nothing to yuh. I wanna love you and treat you right. So how long yuh been doing music? About 3 years now. 3 years? So man waan yuh. Bredda. Bredda. Yeah, yeah, bredda. Yeah, mi bredda. Come in, man. Come in, come in, come in, come in.